Míagatsɔ kafukafu kple bubu kple ŋutikɔkɔe agana míaƒe Mawu le egbe ƒe ŋkekea hã me. Mele gbɔgblɔm be míagatsɔ bubu kple kafukafu kple ŋutikɔkɔe kple dodoɖedzi si ke dze na míaƒe Mawu ke nye Yesu Kristo la be míagatsɔnɛ le egbe ƒe ŋkekea me. Elabe egave nye kple wo nu eye míegakpɔ agbe le ŋkeke nyui ya hã me. Ke ye tɔ koe nye bubu kple kafukafu. Yeƒe dɔmenyo kple eƒe amenuveve kple eƒe ametakpɔkpɔ kple eƒe ameŋudzɔdzɔ si ke le mía kple wò dzi la, míɖo la dzesi sia leke be gbeawo tso gbe la, míanɔ akpe dam ne eyama. Nɔviwo, nɔvi lɔlɔ̃wo, Kristo dukɔwo, Mawu ƒe dukɔ, megale egbe dom na mi to míaƒe Tɔ kple míaƒe Ɖela, Kristo Yesu ƒe ŋkɔa dzi le egbe ƒe ŋkekea hã me. Aleluya. Ke egbe la, Mawu di be yeagagblɔ yeƒe nyawo na mí. Yeagaɖo kpe nu ɖewo dzi na mí, ke nye yeƒe nya be míaƒe tsitsi le gbɔgbɔ me la, ne wòade blibo ale be míate ŋu asubɔ Mawua si ke nye gbɔgbɔ le nyateƒe kple gbɔgbɔ me. Aleluya. Praise the Lord. Aƒetɔ Mawu ɖekae nye ŋusẽkatãtɔ. Aƒetɔ Mawu mavɔ ɖi, eya koe nye ŋusẽkatãtɔ. Ŋusẽkatãtɔ ɖeke megali sɔ kple eyama o. Ɖeke hã meto ŋgɔ nɛ kpɔ mí se o. Eye eɖe le va to megbedome nɛ ava eye míagblɔ be eya hã nye ŋusẽkatãtɔ o. Ŋusẽkatãtɔ ɖeka koe li, eyae nye Mawu ke wɔ dziƒo kple anyigba. Eya mee ŋusẽ kple agbe le na mí, eya mee xɔxɔ le na mí, eya gbɔe agbe ƒe egunuti le na mí, eyae nye míaƒe agbe ƒe kekeli hã. Elabe eya ɖeka koe nye ŋusẽkatãtɔ. Ŋusẽkatãtɔ ɖeke megali o. Eya ta nɔvinye si le to dzi gaƒoƒo ya me hele egbe ya sem la, nanyae bena menye ati, ekpe alo wò vɔsa siwo le sasam alo vivitimenu siwo gbɔ yim nèle la woawo tɔe nye ŋusẽa o. Ke boŋ Mawu ke nye mía wɔla, Mawu ke nye míaƒe eɖela, ke ɖe mí tso nu vɔ̃ me hetsɔ wɔ mí ye ɖokuitɔ la, eya ɖekae nye ŋusẽkatãtɔ. Eya ɖekae nye Mawu ɖeka ma kee Mawu ɖeke megali sɔ kpli o. Eya ɖekae nye xɔnametɔ si ke xɔa na ame eye wòkpɔa ame ta eye wòʋlia ame ta eye wòɖea mí le xevi mɔtrɔlawo ƒe adoboliwo me ɣesiaɣi. Yeye wɔa míaƒe aʋa na mí elabe egblɔ be ɖe ne menye be nenye be ame ɖe wɔ avu kpli wò la, menye yee de o. Ta nenye be amegbetɔ vɔ̃ɖi ɖe awɔ avu kpli wò Mawuvi la, ke Mawu gblɔ be yemede o ta la, ele atsi asiwò me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Eya ta nɔvinye siwo katã le to dzi gaƒoƒo ya me, egbe sia va na wò le gaƒoƒo ya me be nànyae kɔtɔe bena Mawu mavɔ ɖeka koe li eye Mawu mavɔ ma ɖeka ke li la, ye ake nye Mawu ɖeka ke nye ŋusẽkatãtɔ. Eya ta mègava di ŋusẽ bubu aɖe le afi ɖeke o. Elabe ŋusẽ ɖeke meli atɔ nɔ te ɖe eya ƒe ŋusẽ nu o. Eya ta wò si ke gakpɔtɔ hele egbe dzem le ƒe ya ƒe nuwuwu ɖe be yeakpɔ ŋusẽ ɖe le afi ɖe alo be exɔ na wole xɔ nɛ le afi ɖe la, medi be maɖo ŋku dzi nɔ bena xɔxɔ mele afi aɖeke o negbe Yesu Kristo ɖeka gbɔ ko xɔxɔ la le. Xɔxɔ mele atikpakpɛ kple ekpewo gbɔ o, mele etɔ gbɔ o, mele aƒu me o, eye mele afi aɖeke alavae kpɔ xɔxɔ tso egbɔ o. Xɔxɔ la, Yesu Kristo ɖeka me ko wòle. Elabe eya kɔtɔ eye ŋusẽ katã. Eya ta etameɖoɖo ɖe kpekpe ke le wò ame ɖe si le ƒe ya ƒe nuwu ɖe ame ɖe ŋuti alo ɖe hawòvi ɖe ŋuti be yeawɔ baɖakui la, Mawu ŋusẽkatãtɔ sɔ gbe be yeado go wò, ewò ame vɔ̃ɖi ma, ewò busutɔ ma, ewò ke tsɔ nɔviwò wɔ ketɔ, ke tsɔ wò nɔvi tsɔ wɔ e, futɔ la, Mawu nado go wò kple eƒe ŋusẽkatãtɔnyenye. Eya ta dzudzɔ ne nàtrɔ gbɔ va, ne nàtsɔ wò agbe ade asi na Kristo Yesu, bena ametakpɔkpɔ ke le ŋusẽkatãtɔ ma si la nasu asiwò, nasu mía si, nasu míawo katã si tsɔ míaƒe agbe ke nye Mawu le mía me la, ne Mawu ke bena Mawu netɔ kpɔ agbe ma ta na nye kpli wò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Eya ta nɔvinye, medi be nàse nya yawo gɔme be Aƒetɔ ƒe ŋkuwo le dziwò. Aƒetɔ ƒe ŋkuwo le mía dzi. Aƒetɔ ƒe ŋkuwo le dzinye. Ame kawoe nye ame siawo ŋu Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe ŋku le wo mahã? Ame ka ƒomevie nye ame siwo ame siawo ŋu Aƒetɔ Mawu Ŋusẽkatãtɔ ƒe ŋku nɔnɔ mahã? Mawu ƒe ŋku le mía amegbetɔwo katã dzi eye eƒe ŋkuwo le le ʋuʋum le nu sia nu kpɔm. Mègabui be Mawu mele ye kpɔm le yeƒe nuwɔna me o. Mawu ŋusẽkatãtɔa, ke nye Mawu mavɔ la, ke nye kekeli ƒe Mawu la, ele kpɔwòm. Yeƒe ŋkuwo le amegbetɔƒomewo katã dzi. Nenye be èɖo vɔ ɖe ehawòvi ɖe ŋuti la, nya be Mawu ŋusẽkatãtɔ la, ele ye kpɔm kple eƒe ŋkuwo eye ala ɖo ŋuti na wò. Nye kɔtɔe egbe nɔvi si ke le gbe ya sem bena Mawu ƒe ŋku la, ele mía dzi, ele anyigba dzi katã kpɔm eye wòle nu sia nu si ke wɔm nèle la, ele kpɔm eye wònya wo katã. Mègagblɔ be ɖe ne yi ɖe viviti ɖe me, eyi ɖe vɔsamlekpui baɖa ɖe gbɔ alo yi ɖe gbɔgbɔ kɔ gbɔgbɔ makɔmakɔ ɖe gbɔ ye va sa vɔ la, Mawu makpɔ yi o, Mawu kpɔ o. Alo wò ame vɔ̃ɖi ɖe baɖatɔ ɖe ke atsɔ wò hawòvi ƒe ŋkɔ ava yɔ le o vɔsamlekpui baɖabaɖa ɖe gbɔ la, Aƒetɔ be yeƒe ŋku le kpɔwò nu. Eya ta yɔyɔ sia le vava ɖe mía dometɔ ɖe sia ɖe abe ame ene be na dzidzɔ nɔnɔme si ke me kɔ Mawu ƒe ŋkɔ ŋu la, nàdzudzɔ ewɔwɔ, nàde megbe le egbɔ, ne nàtrɔ ɖe Mawu ŋusẽkatãtɔ ya ŋu, elabe ŋusẽkatãtɔ ɖe mele afi ɖe o. Megblɔ be, ame kawoe nye ame si ŋu Aƒetɔ Mawu ŋusẽkatãtɔ ƒe ŋku le o mahã? Míedzi Zaria.